Yo, tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, ini adalah akhir dari pelaksanaan proyek pada hari ini. Jadi, boleh dilihat oleh Pak Is di mana lokasi. Ya, langsung. Yang minim biaya, sangat minim. Biaya pemuda sangat minim. Iya, iya. Indah, tinggal melanjutkan sedikit lagi. Sedikit lagi, iya. Sedikit lagi, hanya batu-batu ini tinggal mesin grader. Apa namanya? Grader, mesin kreker, kreker. Kreker. Nah, untuk pemecah batu. Selesai. Proses. A namo siko, Mak? Puncak Kandang. Puncak Kandang. Baru melewati Puncak Kandang. Yo batu se ado lai nyo. Masuak ka Lurah Kunumai ko? Ah, iyo, Lurah Kunumai kapado. Masuak arena Lurah Kunumai. Lurah di bawah puncak mah. Lurah di bawah titik nol, puncak Bukik Tawasi. Wah, mesin besar nih. Aman nggak? Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita sejenak melepaskan lelah dalam pendakian menuju puncak Bukik Batu Basi. Jadi, ini tempat ini apa namanya, Kak? Kalau apa namanya? Lakuk Lumai. Lakuk Lumai. Nah, Lakuk Lumai. Jadi, Lakuk Lumai ini kalau kita lihat dari bawah, di ada seonggok hutan kecil. Nah, hutan kecil di sandiang Bukik Batu Basi. Jadi, inilah Lakuk Lumai yang kita lihat. Ya, padahal rimbo takapuang. Ah, rimbo takapuang. Ah, rimba kecil takapuang di Bukik Batu Basi. Ah, jadi, pemandangan di sini cukup indah dan cukup bagus kita lihat. Ah, jadi, kalau rencana ini di atas ini ada kubangan kabau. Ya, kubangan. Jadi, kubangan kabau itu kita daftarkan, kita menuju ke puncak. Jadi, ada dua puncak kita di sini. Untuk menuju ke puncak Bukik Tawasi, dua puncak. Jadi, bagaimana menurut pengalaman Pak Datuk dalam pendakian ini? Apakah kita ini bisa mendatangkan dampak ekonomi yang baik di lingkungan kita atau mendampak pariwisata yang baik? Kalau saya kira-kira nampak pariwisata yang baik. Yang baik untuk pariwisata. Pariwisata. Nah, dengan pemandangan yang indah. Pemandangan yang indah. Jadi, selama ini jalan kaki urang susah naik bukik tadi. Jadi, dek lah ado jalan takako, raso-raso gampang awak maliek puncak Bukik Tawasi. Iya, iya, iya. Dan salamo ko urang manyabuik puncak Bukik Tawasi, baso baa lah mandaki. Kadang-kadang mandaki indak talok. Iya, kadang-kadang seusia ambo ko alun ado pernah naiak puncak Bukik Tawasi tu. Ah, iya. Kalau lah tapaso sajo, malangkok bek padi. Ah, iya. Kalau musim mancik, nyo datang ka puncak kan tu. Iya. Kan lah tapaso namo. Jadi, himbauan Pak Datuk terhadap dunsanak-sanak awak kito yang ado di rantau, lah tabukak jalan ka puncak ko. Ah, kok dapek dilestarikan. Dilestarikan, kemudian? Kemudian dirawat. Dirawat, ya. Dirawat dengan baik. Iya. Supayo pemandangan lebih indah. Ah, lebih indah. Nah, kalau untuk himbauan untuk urang kampuang, baa dampak perekonomian untuk pertanian, baa tu? Rancak ditanam, rancak ditanam di bukik ko. Di bukik ko, kok dapek awak. Tapi jalan ko, kok dapek pinang. Oh, pinang. Tapi jalan, tapi di lahannyo masing-masing, dia nyo ambiak. Di, apo, peran serta nagari, nah. Ah, ado. Kalau ado anggaran nagari, eh. Ado lah, ado petak. Sapanjang tu pinang dapek, ah, yo inyo ambiak. Kalau tapi jalan ko, ditanam pinang, Ha, ambiaklah untuak nagari. Untuak nagari, ya. Untuak nagari, untuak basamo, Pak. Jadi, demikianlah bincang-bincang kita pada pagi hari ini dengan Pak Datuk Saki. Jadi, terima kasih. Semoga saudara-saudara kita dapat mendengarkan berita ini untuk kita sampaikan ke sanak-sanak awak yang di rantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahap masin di siko kini, posisi masin. Sama. Ko posisi masin ko di lakuak ko kini 5 meter dari yang tahap partamo ko, pandataran. Ha, ko tahap partamo awak siko, pinus bawah. Tingkek partamo, dasar, pandataran. Bateh sampai ka pinus yang iko. Ha, tahap duo, naiak tu dakek ranteh, di bawah saung. Tahap duo. Tingkek tahap duo tu saung teh tu. Dakek yang baka. Berarti tahap partamo awak siko mandata lu. Wak ko lah di puncak titik nol, kubangan banyak, Mak? Kubangan banyak ko. Tahap duo, kalau untuak tahap tigo ka itu, ka kuburan, masin ndak bisa ka ateh lai lah. Berarti sampai tahap duo tu bisa masinnyo. Tahap duo, tahap tigo kuburan masin ndak bisa sakitu. Ndak manjamin Makmu samo Mak Malin bawa masin ka situ doh. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kita sudah sampai di puncak Merpati. Wih, lah samak eh. Jauah samak. Jauah samak, dulu lapang situ. Nama, Mak? Ko. Siko maambiak apo? Oh, itu lagi tu, Mak. Ambiak padi. Sandiang, yo. Oh, betul. Dah, siko.